Let's do example 7, question 1. Simplify the following. So question A, we have 4 to the power of 5 times 4 to the power of negative 2 divided by 4 to the power of negative 3. So kita simplify dulu yang atas. Base dia sama, so power dia bila darab dia akan jadi tambah. Yang bawah salin balik. So we'll get 4 to the power of 3 divided by 4 to the power of negative 3. Kat sini base masih lagi sama. So, bila bahagi, dia akan jadi tolak. So, you'll get 4 to the power 6, which is equal to 4096. Okay, what about question B? So, kat sini kamu boleh nampak kata kita ada number, kita ada huruf A, dan kita ada huruf B. So, asingkan setiap satu. So, square root 50 divided by 5. And then, kita nampak kata kita ada A to the power 5 divided by A. So, you'll get A to the power of 5 minus 1. Sebabnya kat bawah ni, A ni adalah A to the power of 1. Okay, so that's why you have A to the power of 5 minus 1. And then we have B divided by B cube. So, you'll get B to the power of 1 minus 3. Okay, so simplifykan square root 50 divided by 5. Square root 50 boleh disimplifykan lagi. So, nanti kamu akan dapat square root 25 times 2 ataupun square root 25 times square root 22, dan kita tahu kata square root 25 is 5. So dapatlah 5 square root 2 divided by 5. Simplify A to the power of 5 minus 1, A to the power 4. Simplify B to the power of 1 minus 3, B to the power of negative 2. So 5 can be cancelled out. Tinggallah square root 2. A to the power of 4 tinggal saja. Tak boleh ada power yang negatif. So, B to the power of negative 2 is 1 over B square. So, bawa B square ke bawah. Question C, we have negative 2M to the power of 1 over 2 bracket to the power of 4. So, recall balik A, B to the power of M. Setiap satu ni dapat power. So, negative 2 to the power of 4, M to the power of 1 over 2 pun to the power of 4. Negative 2 to the power 4 will give you 16. M to the power of 1 over 2 bracket to the power of 4. Okay, power saja darab. 1 per 2 darab 4, kamu akan dapat 2. So, M to the power of 2. The last one, we have something that looks like this. Okay, so tukar ini dulu jadi power. So, ini dipanggil, kalau kamu nampak kat sini 3, ini dipanggil cube root. Alright, so cube root of 32c square divided by 4c to the power of negative 4. Kamu boleh tulis dia macam ni. And then, yang kat belakang ni pula, kita akan apply formula A over B to the power of M is A to the power of M over B to the power of M. Kita simplifykan dulu yang kat depan ni. Jangan bawa masuk lagi sebabnya kat dalam ni boleh simplify lagi. So, 32 can be divided by 4 and you'll get 8. C square can be divided by C to the power of negative 4 and you'll get C to the power of 6. Yang kat belakang ni dah tak boleh simplify, so salin balik. Macam tu. Okay, barulah kamu solvekan yang this one. Setiap satu ni power bawa masuk untuk setiap satu. And then yang belakang salin balik. Dapatlah macam ni. Okay, sebenarnya yang this one, dia boleh skip. And then kita simplifykan. 2 divided by 4 is 1 over 2. C square times C to the power of 6 will give you C to the power of 8. Let's try E. This one dia lain sikit. Kita ada 5 to the power of n divided by 25
to the power of n over 2 times 125 to the power of n. Okay, so kat sini kita boleh nampak kata kita ada operation bahagi dengan darab. So apa yang Miss akan buat adalah bawa yang ada bahagi ni ke bahagian bawah. Yang darab stay yang ke atas, tapi bahagi dekat bawah. Dapatlah macam ni. So apa yang kita nak buat sekarang adalah try tengok adakah base dia sama. So kat sini kita ada base 5, base 125 dan juga base 25. So kalau kamu perasan 125 is 5 to the power of 3. So Miss tulis balik jadi 5 to the power of 3 bracket n. What about 25? 25 is actually 5 square. So Miss gantikan 25 jadi 5 square. Tapi jangan lupa dia ada power n over 2. Okay, and then kita simplifikan apa yang boleh. 5 to the power of n times 5 to the power of 3n divided by 5 to the power of n. So macam mana Miss dapat power n ni? Reasonnya 2 darab dengan n bahagi 2, kamu akan dapat n. So dekat sini apa yang terjadi? You can see that you can cancel out 5 to the power of n. Hence, the final answer is just 5 to the power of 3n. Let's continue with question F. So here we have 4 to the power of 2a minus 1 times 36 to the power of a divided by 12 to the power of 2a times 3 to the power of a plus 1. So kat sini bukannya 9 ya. Ini huruf A. So as per usual, bila kamu nampak bahagi, bawa dia ke bawah. Okay, bahagi saja yang bawa dia ke bawah. Yang lain-lain tinggalkan ke atas. Okay, so bila sampai sini, apa yang kita nak buat adalah kamu tengok base dulu. So kalau kamu perasan, setiap satu base ni semua tak sama. This one is 4, this one is 36, this one is 3, and this one is 12. So kalau kamu tengok, try pilih the smallest base. Maybe satu ataupun dua base. So dia boleh jadi one base only or two base or more. Okay, kalau kamu tengok yang sebelum ni, this one, base dia satu je, which is 5. Alright, that is the smallest base. Kalau kamu compare 5, 25 and 125. But for question F, kita ada 4, 36, 12 dengan 3. So the smallest base that we have here, there are actually 2, which is 4 and 3. Okay, bukannya 3 saja tak, dia termasuk dengan 4. Okay, kenapa Miss tahu dikata dia adalah 4 dengan 3? Reason dia adalah 12, kamu boleh tulis dia sebagai 4 darab 3. Dan 36, kamu boleh tulis dia sebagai 4 darab 9 kan? Ataupun 4 darab 3 darab 3. So kamu boleh perasan kata dia akan sentiasa gunakan dua nombor, iaitu 4 dengan 3. So what we're gonna do is change 36 and 12 using 4 and 3. Tukar base 36 dengan 12 ni. (36 to the power of A). A ni adalah power untuk 36. A ni adalah power untuk 36, which is 4 times 3 times 3. Okay, yang belakang ni salin balik. And then, jaga-jaga, 2A is the power of 12. So, 12 is 4 times 3, letak bracket, letak power kamu, 2A. This one, power ni expand masuk untuk setiap satu. Power yang ni pun expand masuk setiap satu. Dapatlah macam ni.
So sekarang ni kita dah nampak dah. Semua ni menggunakan base 4 and 3 only. Okay. So apa yang kita buat? Kumpul base yang sama. So yang base 4 is 4 to a minus 1. 4 to the power of a divided by 4 to the power of 2a. So dia akan jadi 4 to the power of 2a minus 1 plus a minus 2a. Bila dia darab, power jadi tambah. Bila dia bahagi, dia akan jadi tolak. Okay, do the same thing for base 3. So this one darab, dia akan guna tambah. So 3 to the power of a plus a plus a plus 1 divided by 3 to the power of 2a. Bila bahagi dia jadi tolak. So minus 2a. So you'll get 4 to the power of a minus 1 times 3 to the power of a plus 1. So here kamu dah tak boleh nak simplify lagi dah. Alright. So boleh je tinggal jawapan macam ni. So this is your final answer. Question 2. Without using calculator, evaluate the following. So for question A, we need to evaluate 125 to the power of negative 2 over 3. So bila kamu ada power yang macam tu dan dia suruh kata evaluate without using calculator, kan power kamu sekarang negative 2 over 3 kan? Kamu try tukar dia jadi something darab something. Yang kat depan tu pastikan dia positif 1 bahagi something kat bawah ni darab dengan something kat tepi tu. Okay. Yang penting yang ini. Dia mesti positif 1 bahagi dengan something darab dengan something macam tu. So from here we can see that yang bawah ni adalah 3. So positive 1 over 3 times negative 2. Okay. So kita akan gunakan power yang baru, ganti kat sini. And this one, kita boleh tulis dia sebagai 125 to the power of 1 over 3 bracket to the power of negative 3. This one, kamu akan dapat nilai dia 5. 5 to the power of negative 2 which is equal to 1 over 5 square. Hence the final answer is 1 over 25. What about question B? Okay. So for question B, kalau ada perpuluhan, kamu kena tukar dia jadi dalam bentuk fraction dulu. So you'll get 64 over 100 to the power of 3 over 2. Apply konsep yang sama dekat 3 per 2. 3 over 2 is equal to positive 1 over something times something. So you'll get 1 over 2 times 3 is 3 over 2. So sekarang ni gantikan 3 per 2 jadi 1 per 2 darab 3. And we can write it like this. So, kuasa 1 per 2 ni adalah untuk semua dalam bracket. 64 to the power of 1 over 2 is 8. 100 to the power of 1 over 2 is 10. So 8 divided by 10. Tapi yang ni baru ini. Kamu jangan lupa dia ada bracket to the power of 3. So bracket to the power of 3. And then expand pula kuasa 3 untuk setiap satu ni. And the final answer is 64 over 125.